Алагиры цӕрджытӕ Малые города исторические поселения, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы фӕлгӕты равзӕрстой, цы ӕхсӕнадон бынат сӕ фӕнды снывыл кӕнын, уый. Фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой бынӕттон аргъуаны фӕзӕн. Дыккаг къӕпхӕны ӕвзардзысты фӕз саив кӕнынӕн хуыздӕр хъуыды. Алагиры районы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уый фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты парк саив кӕныны иумӕйаг концепци. Бацӕттӕ ма кӕндзысты ӕхсӕнадон фӕзы бӕлвырд дизайн-макет дӕр. Проект архайдзӕн конкурсмӕ куы рамбула, уӕд ын йӕ саразынӕн радих кӕндзысты федералон фӕрӕзты. Кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй дзы уа ног сывӕллӕттӕн площадкӕ, кӕм скамейкӕтӕ, урнӕтӕ баивӕггаг. Кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй дзы уа Wi-Fi зонӕ, ног фонтан дӕр сӕ хъӕуы, сӕрдыгон кинотеатр дӕр сӕ хъӕуы. Тынг бирӕ мненитӕ дзы и, тынг бирӕ фарстатӕ ис адӕмы ӕмӕ уыцы фарстатӕ иуылдӕр куы сӕмбырд кӕнӕм, уӕд скӕндзыстӕм проект. Ма проект уже лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис Уӕрӕсейы Минстройы комиссимӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ скодтам онлайн голосование, зӕгъгӕ. Ис ӕй ссарын администрацийы сайты Инстаграмы, городской среда Инстаграмы. Уӕ бон у бахизын, ссылкӕ дзы ис, уӕ бон у бахизын ӕмӕ рӕнхъытӕ сӕвӕрын.